Пуш уйӑхӗн 10-мӗшӗнче архив ӗҫченӗсен хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уяв умӗн ҫулсерен Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ архив вулавӗсем ирттерет. Кӑҫал конференцие хутшӑнакансем наци библиотекинче тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑксене ламран лама куҫакан историе вӗрентесси, патриотизм, ӑс-тӑн, кӑмӑл-сипет енчен воспитани парасси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак тӗлпулӑва Петр Ермолаев ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл Чӑваш Енри архив ӗҫӗсене йӗркелекенӗсенчен пӗри. Архивсем, музейсем, библиотекӑсем, вӗренӳ заведенийӗсем пурте хӑйсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне чӑннипех те ҫамрӑксене ытларах историне вӗренме, хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратма, тӑван ҫӗршыва юратнисӗр пуҫне ҫемьене, яла, пӗчӗк тӑван ҫӗршывне юратма вӗрентесси ҫинчен ыйтусем тӑратаҫҫӗ. Ҫав ыйтусене кулленех пурнӑҫласа пырса ҫакӑн пек мероприятисенче пӑхса тухаҫҫӗ. Хӑйсен опычӗпе паллаштараҫҫӗ, ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне малашнехи ӗмӗчӗсем, тӗллевсем лартаҫҫӗ. Конференцие документлӑ фильм кӑтартнинчен пуҫларӗҫ. Ӑна чӑвашӑн сумлӑ архивистне халалласа ӳкернӗ. Мероприятире Елчӗк районӗнчен тухнӑ салтак-интернационалистсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке презентацийӗ те иртрӗ. Конференцие хутшӑнакансем, архив, музей, библиотека ӗҫченӗсем, таврапӗлӳҫӗсем, преподавательсемпе студентсем патриотла воспитание халалланӑ докладсем тухса вуларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Марина Рябцева, Евгений Анисимов.